Sangapi? Yego, vraiment nta kibazo, umwanya nowuronka vraiment. Sawa. Yego. 3:30. Sawa sawa. Sawa, ndaza kuri telefone. Nawe uguma uyampa ngo ni amata. Ni ukuguha menshi nyene, ntiwari ukeneye amazi. Hama bose yahejeje kuntelefona ambwira yuko uno munsi nza kurara ku kazi. Yego, uno munsi sinza gutaha. None ko ari ubwa mbere uraye ku kazi, bigenze gute ubundi ko utahora urara ku kazi? Ndiko ndaronka promotion. Ubu nateye imbere, ubu nzora ndyama nka gatatu mu kwezi nkaryama ku kazi. Uriko urumva? Uriko urumva ubu naronse promotion kandi uzurabimenyera. Sawa, nta ngorane. Ndakora akazi katoroshe uno munsi. Sawa, nta ngorane. Ni ukuvuga mu ijoro uze kugara Nze umuryango. kuwugara rero. Yego. Nta ngorane. Sawa. Mama Kenti? Mama Kenti? Sawa. Aha waje gukora iki? Nawe waje gukora iki ngaha? Ko witangaza? Sindabatahuye neza kuko Okay, uradutahura. Kumwe burya mwari muzinanye. Aha, ahubwo ni umugenzi. Ndabikubwire neza, ni umugenzi, uyu ni umugenzi. Nimba utabizi ubimenye. Sami, ndashaka ndakubwire ko ibyo twavuganye byose ejo, gahunda zose uko twazipanze, naheje kuvugana nawe ndabimubwira. What? Yego. Icyo twese cyo yubwira umugore. Byose nari ndabizi. Mugabo, uretse ikintu kinezereje nuko waje kumubwira azindukira ngaha mu gitondo, je ivyo twakoze mw'ijoro twaraye turabikora. C'est ça, wihenze. Umva, ndagutahuze neza. Ejo je nawe twarateye story turanezerwa. Yego. Ariko wibuke yuko saa 4 z'ijoro amatara yaracitse. Ndavyibuka neza. Ndakubwira yuko nsohotse. Yego. Kandi nakubwiye ko ningaruka ibyo dukora byose tubikora duhoze atakuvuga. Wabikoze n'umugore wawe, ntabwo ari jewe naje ngo tubikore. Ndaryamanye n'umugore wanje. Ego. Oh my Ni God. jewe umugore wawe twararanye. Don't tell me. Uri mukuri? Ndi mukuri. Sami, ushobora kunezerwa na jewe canke n'abandi atari ba jewe hamwe n'umugore wawe. Mbici umubaza itandukaniro ryoba ari ryahe? Sami, nkubwire ikintu n'abandi bagabo bumvireho. Abagabo b'iki gihe muta abagore banyu mukagenda kurondera abandi hanze, ariko mukwiye kumenya ko umugore ari umwe, umwe gusa. Umwe wenyine rudende. Nimba koko umbwiye ko twaryamanye n'umugore wanje, sinigeze menya n'umunsi, sinigeze nta n'akantu, ahubwo nanizi ko ari wewe. Okay, ntabwo yari jewe, yari umugore. Madame imbabarira, madame imbabarira, kuko navyose mu gitondo niyumva nishimye, kumbe yari wewe. Ego. Mbabarira. Yari Mukuri jewe. ndabonye ko umugore ni umwe mw'isi nzima. Papa Kenti, nukuri ndakubabariye. Hama nawe sisi, nukuri ndagushimye cyane. Imana iguhezagire kubona washoboye kumfasha igikorwa. Yego. Uzokwame wafashije abandi badamu nka jewe nkuko wamfashije. Okay, merci. Murakoze. Sawa. Ndagiye. Bye.